A mir spillen eng weider Ronn am Winner Bracket beim Showdown 2018. De Leaking Brains trëfft op Elite an esou vill Ekippe si guer net méi iwwreg. Mir hunn nëmmen nach 4 Ekippen an der Winner Round. Salut Sascha. Jo, schéine gudden Owend déi Herren an déi Dammen an Monsieur Blackstar. Ja ah, wéi s de soos, ass net méi vill do. Mär kommen, mär sinn, mengen ech, schonn an der an der heisser Phas, mengen ech. Ech mengen, elo geet et esou lues wierklech ëm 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 jo, Ëm d'Wurscht. soe mol, ëm d'Wurscht, he, genau. Ween, An jo. Ween also den Bracket um Schierm huet, mir spillen haut den éischte Match vun der Halleffinall. Dat heescht eng Ekipp déi kënnt weiter an huet nëmmen nach ee Géigner viru sech bis d'Grand Finals an déi aner Ekipp muss natierlech nach e bëssen am Loser Brackets ronderëm kämpfen, mee bon. Geet hei jo drëms ze gewannen an net ze verléieren, obwuel hei ass et extrem schwéier ze soen, ween do wierklech gewanne wäert, well Elite an d'Elitengoins hunn iwwer d'Turnéier oft gewisen, dass se awer capabel sinn, mat Stressituatiounen souzesoen ëmzegoen. A besonnesch Elite zum Schluss mat deem ongléckleche Reverse Sweep do géigeniwwer vu GetGood. Mee Et ass trotzdem an zwee Matcher duergaang fir en ganzen Match ze gewannen an dee leschte wor halt geschenkt. De Leaking Brains déi haten natierlech schon dat onglécklecht Phänomen op Enrage ze stoussen an och deen Match hunn se denken ech ganz gutt verkraaft an de Leaking Brains déi denken ech maan et Elite haut net einfach. Jo, do kann ech och nëmmen zoustëmmen. Dat gëtt en gëtt en relativ interessante Match. Zumools well mer bei Elite de Stammspiller, de Pascal, deen ass net dobäi haut. Do ass den Hokum, den Ersatzspiller, deen fir hien aspréngt. Genau, also de Kaderwiessel bei der Elite, ob dat elo net de Genéckbroch gëtt, mir hate scho e puermol gesinn, wann en Haaptspiller aus dem Team erausgeet, besonnesch beim Baker hu mer et gesinn, dass Elite dann e bësse leide kann. Pascal ass natierlech nach eng ganz aner Nummer, well de Pascal en extrem gudden Carrier fir dat Team ass an gläichzäiteg och en super Zesummespill mam Zwiereck spillt, besonnesch déi Wall Passes vun der Eck aus an d'Redirects. Op, mol kucken op déi haut bei Elite feelen. An de Leaking Brains kënnt mam normale Kader ugedanzt. Ech denken do ginn et keng Verännerungen, op jiddefalls ass mir keng bekannt. An wéi gesot Upaff ass scho säit zwou Minutten. Ech denken si sou lues kréien se d'Passwierder, wann se se nach net kruten, da kënnen se och joinen. Ma mir sinn um gaangen hei ze kucken. Iergendeppes schéngt net ok ze sinn mam Server eventuell. Elo misste mer, mir sinn elo um gaangen hei eng Kéier nozepréifen u wat et läit. Isaac erausgaang, dann liwe mir och dass den Niso eis rem aluede kann. Dat eenzegt wat mir elo géif afalen ass dass de Server op manner wéi 4 wéi 4 getrimmt ass, mee dat dierft eigentlech och kee Problem sinn, de Server ka sech automatesch rem zréckstellen. Mee ok, dat kënnt alles vir. Jo, ech mengen dat ass. Dat ass halt och de Virdeel vun Psyonix an esou, dat war, ne? Psyonix huet halt heiansdo hir Macke mat de Serveren a mat alles dru und dran, also vun dohier. Genau, also eeh de Match lass geet, alleguer mol de Server reporten, vläicht kréie mer da jo nach e schéine gestallt. War, dat ass eng perfekt Idee, ech mengen Psyonix géif och näischt dogéint soen, mengen ech. Uff. Jo, do sëtze mer hei. Net méi vill ze zielen. Ech mengen, d'Saache si gesot zu béid Ekippen. D'Leit kënne sech natierlech selwer e Bild maachen am Chat. Ween huet dann déi ganz Matcher verfollegt? Kënnt Dir jo emol schreiwen an Ären Tipp ofginn, ween hei gewënnt. Mengs de dann, mir gesinn e Spill 5? Hänkt elo do ganz dovun of. Ech ginn dovunner aus, dass am Ufank bëssen, jo ech mengen dat liicht Untaaschten wäert wahrscheinlech do sinn. Also e véiert Spill ginn ech dovun aus, e fënneft Spill, ech géif net soen, dass mer e fënneft Spill gesinn. Ok, also all Ekipp wäert op mannst eemol gewannen. An ech gesinn, dass all Spiller do ass. Also wann elo den éischten de Schrëtt mécht, dann sprange mir an de Match ran. Da geet et hei lass an jo, dee Schrëtt bis soll es kommen, well mir hunn haut nach en zweete Match an der Loser Bracket ze spillen an deen ass och, denken ech, ganz interessant, wa mer deen herno streamen. Effektiv, jo. Sou, TLB ass prett, Elite si prett an hei ass de Kick-Off. Direkt fir Elite gutt ausgaangen, mee de Slylon kann deen tiptop clearen. Uh, dat war 5 Sekonnen gespillt, déi éischt Demo. Ech mengen, dat war déi fréisten Demo, wou mer bis dato gesinn hunn, ne? Ech mengen och. An och nach onglécklech fir Elite ausgaang. Mee Baker ass direkt prett an probéiert schonn deen éischten Ugrëff aus der Loft, deen den Turek direkt verwandelt. Direkt mat der geneier Goal Explosion hei eragefeetzt. Wonnerschéi Pass vum Big Baker an d'Mëtt an et war leider kee vun TLB do deen de Ball konnt do ewech huelen an den Zverik huet do net laang gezögert an ri dran. Jo 1, 0, knapps e bësse méi wéi 20 Sekonne gespillt an Elite huet schonn de Virdeel. Sou, kann natierlech sinn dass Elite TLB hei déi e Spill ganz op d'Kopp setzt mam Hokum do. Ech mengen TLB huet jo och d'Matcher verfollegt an huet wahrscheinlech mam Pascal gerechent. Dat heescht dee leschte Swap do deen Elite gemaach huet kann wahrscheinlech och e bëssen fir d'éischt mol e bësse fir Furore sorgen. A momentan stéisst TLB hei e bëssen zréck. Léisst de Ball. Et ass zimlech vill Drock vun TLB. Do ass en onglécklech do an d'Mëtt komm. An den Hukum huet en och gemisst. Baker mat enger Réckpass op den Turek. Turek weess natierlech an där Situatioun sech ze hëllefen. Kritt de Ball awer net géint den Slylon gechallenged an dat war ganz enk. Dat hätt och kéinte ragoen, wann do de Schoss gestëmmt hätt. Jo. Dat war dann de Poteau Nummer 1 an dëser Begegnung. Breeden do mat enger schéiner Demo hei. An Slylon rëm um Ball. Gëtt awer geblockt vum Big Baker. Big Baker natierlech rëm zréck mat sengem Mantis. Mir hunn en net oft am Turnéier gesinn, mee wa mer en gesinn, dann ass e fit. An gesäit ee wat ee mam Mantis sou alles ufänken kann. Ooh TLB ass absolut chaud, dat gesäit een. Ass schéin ze gesinn, dat heiten ass definitiv en interessante Match. Brede probéiert dat, jo. A lo den Turret do e bëssi ausernee geholl. Slalom kënnt souguer duerch, kann awer näischt géint de Big Baker man. An Hokom schéi Pass hei an d'Mëtt, gëtt awer vum Bjans ofgewiert. Oder mir haten den Lechka gefrot, Biyang mengen ech ass säin richtegen Numm, also Zetter déi loosse mer aus an et ass einfach Biyang. Du soos jo et wär den G, mee ech menge mir bleiwe beim Biyang. Mir bleiwen einfach beim Biyang, jo genau. Ei ei ei. An do ass en een deent gefall. Ja, en een deent no enger, no engem gudden Offänken vun enger Pass, déi hätt sollte fir Elite sinn, mee gutt ofgefaange vun TLB. A elo hei, uff, Elite hat d'Chance. Loic als leschten an der Verteidegung. Hokum nach net zréck, krut awer de Boost, mee Slylon ass schnell genuch fir de Baker do nach auszepléien. An domat huet TLB lo d'Führungspositioun. Ob se och d'Kontroll vum Match hunn, dat muss mer ewéi d'éischt mol gesinn. Ah, 2, 1 no knappen 3 Minutten an elo fir TLB. En oppene Goal, ass leider keen do vun Elite fir dat ze notzen. An Zurich verpasst do de Ball. Breeden gewënnt do den Challenge zu hallef géint de Baker, gëtt awer eng gutt Pass op de Slylon, well se gënschteg stinn. Zeréck op de Breeden an Breeden warscheinlech fir d'Pass. Nee, e geet direkt. War vläicht déi falsch Entscheedung. En klengen Double Commit och do vun Elite. Ech se loossen sech vläit en Tick ze vill Zäit Elite do ier se op de Ball ginn. Oh gutt ofgeblockt do den Schoss no vir vum Breeden. Elite um Ugrëff. An d'Mëtt, geféierlech fir TLB, konnt déi Situatioun gutt léisen. Breet elo um Ball, geet an en hallwen Dribbel, Réckpass op de Björn, deen och sech prett mécht an der Mëtt an d'Pass souguer vum Turek hei kritt, vum eegene Feind. Chance awer enker verpatzt. Et gesäit een och ganz liicht dass de Pascal awer feelt mat sengen Energiestays an hei uuh. Do hues de definitiv Recht. Ech mengen de Pascal hätt dat ganz Spill nach e bësse méi schnell gemaach an dat wär da villäicht e bëssen ze schnell fir TLB. Mee hei huet TLB guer kee Stress an wann souguer de Baker e Feeler mécht, dann ass de Leaking Brains erfollegräich. Nach eng knapp Minutt ze spillen. Elite an do, ech wollt et grad soen, Elite muss sech erëmfannen. An se ginn net op. Also voilà, den Turik, deen huet mech anscheinend schonn héieren, ier ech et gesot hunn. Do ass den 2, 3, 4 Elite. Mol kucken wat elo nach déi 42 Sekonne bréngen. Do muss de Leaking Bridge natierlech elo nach eng Kéier schweessen an dee Ball do aus hirem Corner halen. An esou geet dat definitiv net. Do kënnt e geféierlech Pass, wann do de Baker drun ass. Oh, do laanscht. An do déi schéi Pass. Wat e Spill vun de Leaking Brains. Och an do erëm och en Zesummestouss bei Elite. An eng Chance fir TLB. Oh, dat doen ass wonnerbar gespillt. Breeden Pass vun uewen. Op de Slylon säi Mate gesicht, d'Béck ausgedribbelt an Hokum an Turek do komplett aus dem Spill geholl. Jo effektiv, ech mengen déi zwee déi stungen och do bëssi schlecht am Goal, jo. De Leaking Bulls hate jo relativ schlecht an den Turnéier gestart, mee elo si se op deem Niveau wou mer se vun Ufank un geschätzt hunn. Mee dat muss een och elo an 3 weiteren Spiller beweisen. Oder an zwee, wa se elo alles gewannen. Einfach gëtt et awer definitiv net. Bon, et schéngt wéi wann deen heite Match geet un de Leaking Brains. Domat hätt ech elo mol ganz éierlech net esou direkt gerechent, mee et gesäit een, ech mengen dat ass eng vun den Ekippe wou s de scho gesot hues, déi hu sech wierklech am Laf vum Turnéier esou gutt gesteigert an et ass wierklech e Genoss dat ze gesinn, dass dass wierklech 3 Leit sech do innerhalb, ech soe lo mol, 10 Wochen esou verbessere kënnen am am Passspill an am Zesummespill halt. Dat ass dat ass super ze gesinn. Genau, also ganz interessante Match. Am Ufank huet et ausgesinn, wéi wann Elite dominéiert, mee zum Schluss hin huet TLB gewisen, dass dat einfach nëmmen eng Täuschung war an TLB net richteg waarm woren. An lo gi mer op de Beckwith Part an der Nuecht. An Elite spréngt och als éischt an de Match ran, wat villäicht en Zeechen ass vun, dass se lo ufänke mat kämpfen. An Hokum a Baker lo an der an der Kickoff-Positioun. Bekannt bei Elite, Baker geet natierlech ëmmer drop. Leschte Match vun Elite hu mer gesinn, dass den Hokum vläit e liichte Spätzünder ass. Ech mengen en hat och deemools, wou se 2, 0 hanne waren, réischt am drëtte Match ugefaangen wierklech gutt ze spillen an ech mengen vläit gesi mer hei jo dat selwecht. Uff, ganz grouss Chance fir de Breeden mam Double Touch. Turek lo am Aerial, kritt de Ball awer net ze paken, hätt och do kee Schoss méi op de Goal krut. Bochum probéiert den Challenge géint de Breeden an de Slylon schéin hei an d'Mëtt bruecht. Baker gesäit dat awer an cleart de ganze Ball. Oh, de Ball ass nëmmer scho. Oh, de Biang, de Biang fiert do laanscht. Breeden ausgetrickst hei vum An den Hokum dribbelt hei schéin duerch. Ah, dat ass dat wat ech gesot hunn. Den Hokum brauch mengen ech e bësse, mee wann, dann, dann gëtt e scho. Péckel un der Mauer. Easy Game fir de Breeden hei. Kee vun Elite, dee bis elo gechallenged huet. An dann den Turek aus der Loft rëm. De Breede spréngt do laanscht, de Biang ass do zwëschent. Weider op de Breeden. De Breeden natierlech probéiert dat no vir ze kréien, mee et ass keen do vun TLB, deen deen direkt kéint unhuelen. Elo erëm de Breeden e bëssi ënner Drock. De Big Baker mécht seng Taktik. Geet fir d'Demo. Geet fir d'Demo a fir e bëssi halt Spaass an d'Blut ze kréien mat Kicken. Oh, do huet sech Elite elo ausgenockt, mee den Turik ass prett. Huet zwar elo och kee Boost méi, kann also enk ginn. Hätt de Brede dee getraff, wär et elle gi fir Elite, mee Elite hat elo neiger Gléck an TLB konnt näischt dogéint man. Bake Baker gutt ofgewiert. Breden e bëssi ënner Drock elo. Turik passt schéin an d'Mëtt, dat ass eng gutt Positioun, do kënnt de Baker och gutt drun. Oh, leider just laanscht. An do och rëm schéi probéiert vun TLB ze passen. Also dat ganzt Passpill, dat setzt sech sou lues an der Lëtzebuerger Community duerch. Do hu verschidde Leit warscheinlech d'Aen opgemat kruten an vereenzelt Matcher oder villäicht souguer zu London op den Championships. Oh, hei schéi Passpill an d'Mëtt vum Bjong an oh, de Slion leider net ganz gutt kritt. Slion wiert dat och elo e bëssi of. Bjong rëm probéiert an d'Mëtt ze kréien. Elite steet hannen e bëssi fest am Moment, muss e bëssi rauskommen. Schéin ofgeblockt hei vum Baker. Hokum do leschte Mann lo. Dat ass eng geféierlech Pass an d'Mëtt. Big Baker gutt reagéiert. Hätt kéinte schif goen, wann de Big Baker net do gewiescht wär. Lo probéiert de Baker do sneaky duerchzekommen, äh pardon, de Breeden. Lo en schéinen liichten Tap do an de Breeden hëlt sech deen. Also wonnerbart Spill vun Leaking Brains hei. Do. Ja, d'Leaking Brains, déi, déi verwonnere mech wierklech. Meng Elite muss hei e bëssi weisen, wat se kënnen. Ech mengen, de Big Baker an den Turik, déi sinn awer wierklech Veteranen. Den Hokum net, vläicht net grad esou. Oh, an do de Save just an der dernière Minute vum Turik. Lo stinn se rëm zu zwee do hannerteneen am Goal. Et gëtt Zäit, dass se sou lues an d'Offensiv switchen, dass se ophalen hannen esou ze stoe wéi d'italienesch Nationalmannschaft. E gudde Schoss vum Breeden. An TLB huet Hokum ass scho virgesprong an erëm en Double Commit do. Komplett Kontroll hei vun TLB. Turek kënnt zwar elo erëm duerch, mä de Slion ass do fir ze retten. An jo, déi déi loossen de Ball net méi lass, TLB. Also quasi du hues de Ball geschoss, schonn ass ee vun TLB erëm um Ball drun. A lo loosse se sech natierlech och e bëssen Zäit. Ech mengen, et ass jo och kee Stress do. De Young hat elo gutt reagéiert do nom Feeler vum Breeden. Den Hokum kritt e leider net richteg mat. Nochmal d'Méiglechkeet. An do kënnt, e setzt sech duerch e bammt souguer nach de Keeper. Oh mäi Gott, ass leider keen aneren do, deen hätt kéinten op de Ball goen direkt. Turek nach ëmmer op der Sich hei no der idealer Positioun, probéiert natierlech do en Fake, deen den Hokum nach eng Kéier probéiert an elo ass e gutt fir de Baker, wann de Baker schnell genuch ass, mee de Brede kritt deen erausgesaved. Villäicht de klenge Virdeel vum Octane. Wann de Leaking Brains den zweete Match och mathëlt. Wow! An elo heescht et natierlech fir Elite schweessen, well elo gëtt et keen Zeréck méi. Nach ee Match gedroppt an si landen an de Loser Brackets an de Leaking Brains stiermen no vir an d'Winner Finals. Also ganz spannend dat hei, ganz onerwaart bis elo. Mol kucke wéi dat lo ausgeet. Kritt sech Elite lo rëm opgerappt? Huet de Baker do de Masterplan lo virbereet a ka seng Leit kontrolléiert steieren? Oder war alles fir näischt? Sou, mir spillen op enger Heimmap vun Elite souzesoen op de Salty Shores. Mee och TLB sinn eigentlech ganz glécklech dodrobber, obwuel dat gëschter net esou geklong huet. Zitat Breeden, En trëfft d'Bäll hei net méi sou gutt. Mol kucken, ob dat elo d'Verhängnis gëtt. Géif an d'Elite hir Kaarte spillen. Jo, et war awer déi zweeten ausgewielte Map vun. TLB, also muss schonn eppes bréngen. Sou, do kënnt den éischte Feeler vun TLB, deen och direkt bestrooft gëtt vum Turek. Turek haut de Scorer bei Elite, soss keen um Ball deen richteg Chance kritt. Turek nach am aggressivsten, och vum Baker gesi mer momentan net ganz vill. Jo, bëssi de Baker mengen ech ass net ganz chaud an mol ofwaarde wat dëse Match nach alles bréngt. Den Turek erëm schéin iwwerspillt. Sly gutt opgepasst des Kéier. De Big Baker probéiert elo dat doten ofzewieren. Ah, et geet awer a Richtung Goal vun Elite. Den Hokum schéin ugeholl. Turek erëm mat der Chance, de Breede kritt dat awer och. Oh, de Breeden huet en net ganz of. Oh mäi Gott, wat eng Chance fir de Big Baker no engem falsch ugehollene Ball vum Breeden. An elo d'Chance awer fir TLB. Breeden do kee Boost méi, kann sengem Mate do net hëllefen. Dach ass an der Loft lo. Sorry, war den Biang an Slider meng ech déi do zesummen aneneen stoungen. An natierlech muss Elite dat lo nëmme verteidegen, well ee Goal geet halt duer fir de ganze Match ze gewannen. Mee déi 3 Minutten déi gi wahrscheinlech e bësse sauer. Well TLB huet momentan och rëm d'Ugrëffspositioun, déi de Becker elo konnt. Oh mäin Gott, e Risen, oh et war elo eng risen oppe Chance do. Do kënnt de Ball schéin an d'Loft, et ass awer keen do vun der Elite deen deen unhëlt. Hokum mécht sech schonn nees an der Defense prett, bréngt de Ball awer leider net eraus. An do den Double Commit, dee bestrooft gëtt. Jo, absolut, den Double Commit war do definitiv de Problem. Net wierklech ofgeschwat den Turek mam Big Baker an jo domadder steet et elo 1, 1. Elite muss elo erëm Drock maachen, se däerfe sech net an der Defensiv elo festhaken, soss soss geet et an d'Loser Brackets fir si. Pass vum Biang do op de Slylon, deen schonn nees probéiert Géigner ze. An erëm en Double Commit, dës Kéier den Hokum an den Turek. Elo d'Chance vun. Nee. Ah, d'Reaktioun ass net esou wierklech do. En schéine Schoss vum Turek. An do eng Pass op de Biang, deen se net verwandele kann. Turek ass dru gewiescht. Jo, dat dote war awer Chance, well de Big Baker war dolaanscht gesprongen. War extrem gutt gespillt vun TLB, mee Elite huet natierlech och eng staark Defense dohannen. Déi weist sech grad. Elite huet relativ vill Double Commits, wann een dat esou an der Defense e bëssi kuckt, he? Mhm, do muss ee bëssen oppassen. Wann dat vläicht manner ewechfält, dann misst ee vläicht nëmmen nach e bësse méi aggressiv d'Spill weisen, wéi den Turek dat mécht. Kënnt ganz gäre do vum Maximum vun der Map aus Richtung Goal. Mee bis elo huet sech dat nach net esou wierklech aus, jo, ausge, fällt mer d'Wuert net an. Ähm, jo, genau. Bon, hale mer et mol esou fest. Ech mengen, jidderee weess, wat mer gemengt hunn. Genau. Op seng Aart a Weis. An nach ëmmer een Deent. Oh, dat dote gëtt en. Ooh, Big Baker mat der Chance. An den Torek An, uff, wonnerschéin. Den Turek hält d'Saach um Liewe fir Elite. De Big Baker mam Gléck am Ongléck. Nëmmen d'Virbereedung gemaach fir deen doe Schoss. Ech mengen TL, dat ass och de Virdeel vun der Elite vläicht, si bréngen TLB vläicht zum Gedanken, dass de Big Baker hiren Scorer ass oder Striker souzesoen, obwuel dat momentan absolut net esou ausgesäit. Also. Oh, an de Potto! Ah, net richteg kritt an den Hoko mat der Chance. Trëfft en awer net. Elite säi Goal ass zimlech oppen. Oh, do ass de Bump vum. eegene Mate an den Turek huet elo masseg Zäit do eng wonnerbar Pass virzebereeden. Zwee vun der TLB sinn der schonn an der Loft gewiescht, mee ee vun hinne koum halt drun. Bochum. Naja, wat mer bis dato gesinn hunn ass, dass, oh mäi Gott! Dat ass close an dee mécht de Baker. Éischte Goal fir hien an dëser Series. An dat ass natierlech och e fatale Goal fir TLB. Ech mengen domat droppe si sou lues dëse Match. An Elite kënnt tatsächlech zréck. Ja, Elite, dat ass, dat hu mer elo scho meng ech fir d'zweet oder fir d'drëtt gesinn, dass soubal Drock entsteet, soubal se déi éischt zwee Matcher verluer hunn an de Knäppchen uewen ugeet am Kapp, dann da weisen se, dass se awer spille kënnen. An dat heite gesäit am Moment genau esou aus wéi d'lescht Woch oder wéini war et, virun zwou Wochen, dass se do och e Reverse Sweep géifen hileen. Jo genau, huet ee schonn a puer Matcher vun hinne gesinn, och deemools géint Overtime hu se miserabel gespillt. Kruten de Match awer ëmgedréint an dat ass wéi gesot, ech sot dat scho puer mol iwwert den Turnéierverlaf, Elite huet sou eng kleng Fäegkeet wann et drop ukënnt alles ze ginn an jo kréie lo nach ee ragesat, gëtt nach e Kick-Off. Gëtt nach e Kick-Off, d'Chance ass nach do fir an eng Overtime ze goen. An jo, dat ass natierlech elo fir ze verhënnere vu Säite vun Elite, well dee Kick-Off, dee kéint elo iwwer Liewen an Doud entscheeden. Mee e gëtt gekläert, e fält. Voilà. A mir hunn en 2 zu 1. An dobäi hu mer elo schonn erëm den Ustouss fir ee Reverse Sweep. Sou, elo gi mer Op, wann ech dat elo richteg interpretéieren, Manfield Day. Ähm, nee, Gëtt déi dat hues de falsch. Dat ass Falsch Manfield, ah, dach, Manfield Day, sorry, ech hat ah, okay, Night verstan. Deet mer leed. Nee, den Man Manfield Day, déi nächst Map. Tiptop. Gi mer erëm an de Fussballstadion, no dem, ja. no der Vakanz hei, souzesoen. Dann huet Elite sech jo elo erholl. Ech dréck mol bereet, ech verlooss mech mol op den Deso, dass hien do d'Map changed. Jo, dat misst klappen. An de Breeden, do ass seng Ausso vu gëschter mengen ech berechtegt. Hien trëfft einfach keng Bäll méi op där Map. Mee bon, en hätt jo haut de Pick kéinten änneren, eng aner Map huelen. Huet en net gemaach. An wann Elite deen schonn als Spot eent hëlt, dann bass de sûr, dass de Map früher oder später halt dru kënnt. Genau. Sou, et geet direkt rëm weiter. Lo natierlech op e bësse méi enger gewinntener Map. A bësse méi eng roueger. Ech mengen hei gëtt d'An lo net sou aggressiv ugestrengt an mir hunn rëm en souzesoen gläich Voraussetzunge fir béid Team. An Slylon probéiert direkt e schéine Wénkel do ze kréien. Oh, wonnerschéine Wénkel do probéiert. Turek dat gutt gesinn. War genau déi richteg Entscheedung vum Slylon do. An si iwwerhuele grad d'Kontroll vum Match. Oh! Schéi gespillt vum Breeden. Fir d'éischt de Big Becker do an den Hokum, oder wéi war et, den Zwerik, den Zurek do zesummen iwwerdribbelt duerch en Double Commit natierlech. Do natierlech rëm ze einfach fir d'Leaking Brains. Ech mengen den Turek ass do dem Baker eragesprong an do huet et warscheinlech u Kommunikatioun gemangelt. Jo, genau. Breeden nees am Stuerm, kritt sech géint den Hokum duerchgesat. Turek och net ganz do op der Mauer kloer komm. Ah, Big Baker kritt dat doten awer locker raus. Oh, Bjong direkt hannendrun. Elite ass natierlech elo erëm an enger Stresssituatioun, ech menge well si däerfe sech halt kee Lose méi erlaben. TLB huet do nach e Liewen. Jo, jo, TLB huet hei elo e bëssi d'Upper Hand, wann een och esou kuckt. Sou, elo Hukum um Ball, deen eng schéi Pass op de Breeden, op de Big Baker mécht. Deen awer net déi Pass wëll unhuelen. An den Zwirik, ooh! Den Hokum leider net de Schoss richteg getraff. Do feelt beim Hokun halt déi Erfahrung mam Ball ëmzegoen, déi hätt de Pascal gehat. A mir si beim 2 zu 0. Ab elo gëtt et brenzlech. Vu sengem Goal aus an de Goal vun Elite. Wonnerschéi gespillt. Littéralement een 3 géint 1. Hei elo d'Chance eventuell fir Elite, déi vum Breeden awer direkt ënnerbonne gouf. Schéi Pass, leider net wäit genuch no hanne gepasst an konnt halt vum Breeden ofgefaang ginn. Och déi Demo denken ech kënnt ganz gutt fir DLB, TLB, pardon. Do kënnt en eis e geféierleche Ball an Turek meng ech ass rëm out of boost, gëtt souguer gestafft hei an geet natierlech Boost, sicht Boost vergebens op der Map. An dat ass natierlech e Feeler vun der Elite, dat kéint zu Verhängnis kommen. Ech mengen Turek nach ëmmer net genuch Boost fir un de Ball ze kommen, léisst de Baker rëm dru goen an huet lo seng Defense-Positioun opginn. Krut de Save awer nach gutt gehandelt. De Breeden ass erëm do an e Schoss. Et gëtt eng Lat. Oh, allen 3 Elite-Spiller, ja, an en plus do laanscht. Den Turek steet e bëssi wäit aus dem Goal eraus. Do kënnt d'Chance fir de Slylon. Déi setzen hei zou. Ech mengen, Elite huet zwar säi Match gewonn, wéi mer, oder wéi s du et predict hues. Mee dat hei gesäit dono aus, wéi wa mer d'Elite deemnächst an der Loser Brackets gesinn. Oh, ech géif dat elo nach net esou direkt behaapten. Ech mengen, et sinn nach zwou an eng hallef knapp Minutten ze spillen. Se hunn och d'Chance, sech hei e bëssi ze redeemen, datt se hei rëm de Wee zeréckfannen. An hei en oppene Goal, wou leider keen do war vun Elite, fir deen och ze benotzen an eranzemaen. De Breeden do mam Réckpass. Ja, et gesäit e bëssi sou aus, als probéiert TLB grad e bëssi Zäit dout ze schloen. Dat ass natierlech och super gespillt vun TLB hei. De Big Baker mat der Chance! Oh, de Slyon gutt ugeholl, gutt gesaved. Léisst sech elo ganz relax Zäit. Jo, si musse, si hunn natierlech elo de Virdeel, si kënnen de Géigner e bësse steieren. Si kënne wielen, wéini de Géigner ugräift a wéini net. An dat ass natierlech sauer fir Elite. Elite muss elo vill méi schnell schalten an muss natierlech och vill manner Feeler maachen. All Whiff, deen elo kënnt, dat kéint en Own Goal ginn. Jo. Mick Becker gutt ofgewiert hei. Krut de Ball awer net gutt genuch gekläert an d'Pass vum Breeden an d'Mëtt, mee de Slalom konnt domat net richteg eppes ufänken. Ech mengen, huet och gewaart. Ech brauch elo näischt méi ze risken. Becker kritt säin Double Touch net dran. Den Double Touch leider net richteg rakritt. Den Turek ze spéit, de Breeden huet e gesaved. Awer Elite ass on fire. Schoss ze héich. Oh, eng Lat. Den Hokum lo mat der Chance. Schéiss och dernieft. Also do ass d'Konzentratioun komplett fort lo. Déi lescht 5 Sekonnen lafen an et gëtt lo extrem schwéier fir Elite hei ze iwwerhuelen. Well TLB sinn natierlech lo keng Mannschaft déi een ënnerschätze kann, well hir Defense stëmmt natierlech genau sou gutt wéi bei der Elite. An jo, villäicht e bëssen ze vill Feeler dës Series gemaach. Oh, gutt ofgewiert vum Turik, wonnerschéine Save. An ech mengen déi spille lo nëmmen nach drop e klenge Goal ze setzen. Opginn hunn se zwar nach net, mee jo, mir musse realistesch bleiwen. Ech mengen dat heiten ass giess. Mir gesinn Elite demnächst an de Loser Brackets. Stéisst rem wahrscheinlech op Getgood. Heescht wow. Getgood kritt hir Revanche. A wann do den Internet da stëmmt, da gesi mer jo ween de wahre Sieger vun dem deemolege Match ass. An TLB kritt et mat enger extrem staarker Ekipp ze dinn, nämlech mat Overtime oder Enraged. Mee bon, si sinn d'Finalisten, et bleift spannend. Jo, effektiv. Ech mengen, hei gëtt net méi vill dozou ze soen. Absolut iwwerraschend, TLB, datt se hei dee Win huelen, mat engem, mat enger ganz klorer Undeitung, datt si sinn, si si scho, si hu sech extremst verbessert. Wann een hiren éischte Match vergläicht elo mat deem heiten, also Chapeau, do dinn ech den Hutt of, super. Genau, also extrem gutt gespillt. Hätt ech lo net geduecht, dass Elite esou un d'Schweesse kënnt. De Pascal huet wahrscheinlech gefeelt, obwuel den Håkon lo ganz anstänneg gespillt huet. An vum Baker hu mer net vill gesinn. Do war wahrscheinlech e bëssen de Wuerm dran. Mee bon, et ass nach näischt verluer fir d'Elite. Si kënnen nat sech natierlech ëmmer nach eropschaffen, mee en Lose kënne se sech lo definitiv net méi erlaben. Dat war de Match, den éischte Match vun haut. Den zweeten, dee geet lo um 10 Auer lass. Mir breeden alles vir an da si mer wahrscheinlech um 10 vir 10 rëm do. Sascha, du kanns de Schlusswuert huelen. Ech mengen, war et net um 9 Auer? Ne, den nächste Match. Nee, dat ass um 10. Ah, okay. Maja, dann äh, soen ech iech villmools Merci fir d'Nokucken an äh, dann gesi mer eis erëm äh, kuerz virun 10.